Molo tung pe ndang pola tangkas dihatahon raja ni boru nami, Raja Pasaribu, angka ni somba ni uhum na pinasahat ni nasida, nunga tung mansai las roha nami songon dongan sahutamuna, tarlumobi hasuhuton bolon. Selamat datang di channel kami, Rumah Batak. Sebagian besar dari kita pasti tahu apa yang disebut dengan sinamot. Kalau kalian tidak tahu, ini bisa disamakan dengan mahar. Lazimnya, jumlah sinamot yang berupa uang biasanya disampaikan kepada semua orang yang menghadiri acara tersebut. Berapa sih uang yang diserahkan oleh pihak laki-laki kepada pihak perempuan? Dalam adat Batak, ternyata tidak selalu demikian. Sinamot yang diserahkan dari pihak laki-laki kepada pihak perempuan bisa dirahasiakan. Seperti dalam video ini, ada pihak dongan sahuta atau teman sekampung yang mempertanyakan, berapa besaran sinamot yang diserahkan oleh pihak laki-laki kepada pihak perempuan. Namun ternyata, pertanyaan itu tidak mesti dijawab dengan menyebutkan besaran mahar yang akan diterima oleh pihak perempuan. Pihak perempuan beralasan kenapa tidak mau menyebutkan besaran mahar yang sudah diterima, karena pasangan yang akan dinikahkan merupakan pasangan yang marpariban atau masih dalam lingkup keluarga. Dengan demikian, pihak perempuan meyakini pihak laki-laki tidak akan mengecewakan pihak perempuan pada saat menggelar acara pernikahan nantinya. Horas ma jala gabe, gabe ma jala horas di hita saluhutna, punguan Mansur, rohamuna, Sinaga, tong do na las roha hita, asa las maboto hita dison di punguan. Asa dia do na pasahat hamuna, ya, na rap, na boi, asa rap las roha hita. Sinamot dipasahat hamuna, asa las roha nian non. Alai amang raja. Ia ulaonta apala di tingki on, ulaon na marsangap, na martua, jala na marsihaholongan, na marhula, na marboru, diuduti muse marsihaholongan, na marpariban amang raja. Jadi, molo tung pe ndang pola tangkas dihatahon raja ni boru nami, Raja Pasaribu, angka ni somba ni uhum na pinasahat ni nasida, nunga tung mansai las roha nami songon dongan sahutamuna, tarlumobi hasuhuton bolon. Na pos do roha nami molo Raja Pasaribu do, raja na sangap do, anak ni na mora, pahompu ni na sangap. Jala saleleng on pe, ndang hea dibaen nasida tu hami hulahulana na hurang suman, baik siharihari, suang songon i nang di paradaton. Jadi on pe raja nami, molo tung pe ndang didok angkana, alai na pos do roha nami, umbalga do na pinasahatna i, nang pe ndang didok angkana amang raja. Jadi nga las roha nami songon parboru. Tarsongon i ma na boi alus nami tu hamuna, raja ni dongan sahuta nami, toho do i, holongmuna do i. Mauliate ma dipasahat roha nami tu hamuna, raja ni dongan sahuta nami. Mauliate ma amang. Baru na mangihut ulaon on, alai ingkon sangap do hami. Ba, atur hamu ma annon tu borumuna tandok sipasahaton nami di haroromuna na paulakmuna i. Nang minimal lima tandok ate amang boru ate. Nah. Ya, terima kasih sudah menonton video ini. Jika ada saran, boleh komentar di bawah. untuk sama-sama kita belajar tentang adat istiadat, terutama untuk orang Batak. Horas.